A ja sym sej wšec tak rady jednu soćicku přała. A hdyž je so naša maćer wšě porody hišće doma měła, a my smy byli po susodźic, po Baumgärtlec. A to je było 25. januara tači kwas. A to bě wulke wjeselo, my smy tam z knejtu pastlowali a činili. A ja sym sej tak jara jednu soćičku přała. Jako pjate dźěćo jednu soćičku. Ja sym cokrowo na wokna kładła, dokelž jo rěkał Klapperštorch, du bester, bring mir eine Schwester. Wšo dohromady. A něk je naš nan popołdnju přišoł a prajił, wón móže hišće dom přińć, wón ma ženo mało bracika. A da sym ja prajiła, ja gorjac domoj njepóńdu. To je mi pon poprawomku žel činiło, dokelž to je ta maćer telko šětrała a pon jen jako dźowka praja, ja domoj njepóńdu, to je kus trudne było.